Preparado para hace pasa un bill el congresista del Distrito 2 Manix Dalipe na su primer término na Kongreso. Este bill amo asigun para hace subir doble o triple pa con el sueldo del mga maestra que source asigun del de calidad educación del mga líder na futuro. Este el cosa ele habla después para discutir ang programa del Data en Teleradio en Denantes Aga. El gritos del mga cuanto sector del gobyerno para hace subir el sueldo que ta usa razón para el ineficiente performance na trabajo. Parte también asigun este del plano del presidente, pero como un ley, debe con este tiene quien hace pasa un bill. Y si tiene man quien con este llaman una, él soporta también ele. Hindi mas asigun necesita si quien el Kenya hace pasa con este, siendo el más importante amo el dale, con el cosa para con el mga living heroes que considera amo el mga maestra o maestro. Ya puede también discutir el congresista la importancia para aclarar que falta también el cosa ta recibir el mga empleyado del gobyerno lokal, que un razón del mga resignations y sila ta preferi para trabajar na mga privado sektor o industria que ta ofrece alto sweldo. Este el uno pa lang del mga prioridad del kongresista donde puera pa con este na de este distrito. Albert Luna, Dateline Zamboanga.